Bolorbon bisini bisingo khobjak matia kamiwa bisi kolok maromui tuini jengjal tongmani school bo kaiseno tongmani o kamiwa phiaba edisi hapang matia kamiwa yakrimani ulono tui man lekha lukurok haini bagai karak salo amchani MDC ngai Rabindra Dev Burma tai tamo jengjal tong thangi naikha IM Rabindra Dev Burma tai busaka matia ni simi basai o lama tabu itholing angna thangi tongo malkhung hor sal laisui manani nahar mungbaino o lama snamjagi thangi tongo hinei tini karak salo hatai kotor ni ter buskang salo khlaina bagai hatai kotor ni mondir no naina thangpruno matia kamio thangai berenai bumani koktama IM Rabindra Dev Burma diarong no tai hambai maro o kamini joto chini lukurano mongkha Mohanpur subdivision ni bising klaijak Hejamara RD block ni bisingo mo Balorbon village committee ni bisingo no matia kami mo kami Agartala bai belakhen hasal ebong boroni je panchayat office tongma baibo borok belakhen chalo bisi kolok ma mo kami ni jengjal ek number angkha tui kom oroni srai rok no borok oro kaisa school tong haipana abo tabuk chatra rok bo kom ni bagai school thimoto choliya maximum student rok no Hejamara ni Surendranagar school ogo tai baki kwbangma school ogo borok tongkhlaima tongo ge tini jeng oro o kami rogo ma phaimaka elaka ni MDC hisabe mo elaka ni tam jengjal tongko tuini to ta pipe oro sudu hatayo o hatai kotor ni bisingo oro ta romdi Dokhin Dosgoria Birendrapara omotau Matia Mohanbari Tuisakma ekdom success asuk bisi kolokma onekbar phaio machine kaisaman success khlaimaya jeng jokhon yakrimani pore এবং মেশিন এমন বা মেশিন এমন পাওয়ারফুল মেশিন তো মানে পরে অর তুইমা ইয়াংলিয়া তুইমা খাই শেষ কই গিয়া আবনি পরে নাঙ্গল লামা তাবো অমা হাইকাইনো চিনি যে রুট যে এটা অবনত মেন রুট হিমি তো পনে ইয়াংনি মেন রুট নিসিমি দক্ষিণ দশগড়িয়া থামানি মেন রুট নিসিমি মাতিয়ানি পরে আং বাসাই অ লামা তাবো ব্রিক সলিং নাই আপাতত ইট সলিং নাই जों थिनांगो Wansugui tongo omobai nini lewang bazar tike Murabari ayang tike pura bongni panchayat office no link khairina bagai yang ti jana bor gari horsar laisui manane bagai se wansugui tongo ebong tebo khobor kaham khamono khwai sodor suplanani bagai sudu Subol Singh tuisimi Mohanbari tuisimi yang Belphang tuisimi lamaya tai kaisa shortcut lama Ratanpur tui jeng jokhon osuk bisukunggo o amchaini borok kulum kesang kangkai belai khano katla marawo ngyakaba Hejamara ngyakaba kabangma jaga mathang kintu oro jodi no lama hamui thanga kai Ratanpur bai omo belai khano shortcut ebong orta kok wanjibo sanangliya chini borokno doctor chini borokno biti falnai chini borokno nurse gama hai khlaioi o elakano development khaina bagai ching wansuklai tongo omo haikai ching tini oro hatai kotor kaisa ter ngo sob প্রত্যেক বছর দুইবার হাতে কতর তের বরমুরা চিরি সিটি নিসিমি অনেক বেশি কলক নিসিমি চিনি অকরা চাকরা রক চুচু নানা সংরক অর মতাই বারক লাইও মতাই পুন বলি রুও তক বলি রুও অর जों নাইনাইখা অর ন খুগ রক বেলাই চায়াং দমাইখা বাই দমাইখা কাগি দমাইখা গব তোয়ান সুকা না অম হাইকে তো তঙ্গিয়া जों এলাকানি প্রতিনিধি তঙ্গি তো হাইকে তনি ইংমাইয়া এঙ্কাই আগিনি নক রক ন তাইসা ketal khai uthokbai kesamno khibioi khlainani bagai prai oro 2,06,000 টাকা ni kaisa budget khlai rijakha abo baina pura elakao tabuk aboni pore sutinok aboni pore जों seman simi salamang public toilet bongkha kinani sutinga nikai bolongo thanango tai thananya jat abo tolao khete kaisa ban theoi a je mondir gana gini ni bolongo poriskar khai aro khumrok khali taglai simi जों sengnai khum tumrok kainai buskang ni Choitro mas ni melani ageno aro je parking hatai to mani abro 2 lakh টাকা ni जों oro 4 jon klayu aro bisuketu ang Rabindra Dev Burma Ranjit tai Sohel soho borok jon 50,000 ang relai जोंहा हाथाय no 2002 बखगै abon ekta naithok khainai or ekta tourist spot berai khiri
ni ekta jaga khainani bagui nok tangrenai aro burifang rok naitok tongo abo kiting khlai aro asuk jana rok khainani abo rok wan sulai tongo sung honorable chief minister phangtung chini cm sahib no sung tebo kagus rwnai thinango sung obono sung sudu o somotolni mela kuthumano simi daik mane bisi gurutor layo kintu chini borok rok dukho kosto mane aro laimaka sung gurutoria obono sung taklai joton sai bisi gurutor nai sakthari oroni je jingjal no sung obono sung somadan khainai abono bagai tini oro phainai chini village committee ni vice chairman binu tongo chini porimal tongo bulti tongo tai oro joto chini kishur song tongo parani okra sakra tongo borok no bang belai hambai ebong omai keno hasal kami amse tongnai chini hodani borok rok no taku buku rok no jara protinidhi nei rok bo jekono dol ni phangtung thangui naiui bongni jingjal no bhaigye somadan khamen aborok sung wan sulainani belai kheno nang tongo karon sung jara sinai rok jara protinidhi jori omahai para rok phai angkai sabo phainai bongno subai akai sabo subanai omahai kaino sung tabuk tisak ma bo kaisa school ekdom birat ekta building tang tongo aro sung kaisa hostel soho khlaina chinakai tongo thinango tai bisi laklak sudu hatai kotor ni je borok chini yang Nobin Chaudhary chimi yang je tongmani Nobin Chaudhary tongo Masindi Khor tongo aboni poreni dosgoria tongo dokhin dosgoria tongo Nobin Chaudhary ko Birendra Para tongo tang Matia tongo omai kheye Mohanbari Trisakma naka Aisrang so kaisa village committee nai chunga tabu lama hamtaka restaurant bo yango nongnai Panchayat office bo yango nongnai amti khai chungtak survey khlaidung yang jara mo hatai kotor tongnai rong bagui kaisa sujuk marnai borno kaisa village committee ni member chairman borong nongna nangnai abo sung naitung abo sung tai bisi laglak boskango chini jora kaham phai tongo chini bobagrani tifang bai a bisingono chung o elakar no duna unnoti khlaina bagui sung belai kheno saitok lainai hambai।